Bueno, hoy día en Survival Craft les voy a enseñar a hacer fogata. ¿Para qué nos va a servir esto? Si pueden ver acá esta línea de pescaditos, cuando nos da hambre, lo que hacemos es comer carne, ¿cierto? Pero esta carne tenemos que comer mucha en cantidad cuando está cruda para llenarnos. Pero si la cocinamos, se nos va a hacer mucho más fácil y con un solo bocado, con la carne ya cocinada, vamos a llenarnos y nos va a durar mucho más que comer carne cruda. Ahora les voy a enseñar cómo. Simplemente nos vamos, cogemos un pedazo de carne. Ya corté el pedazo de madera y vamos a hacer esto. Vamos a poner madera más refinada. Ponemos en cuatro palitos. No, en cuatro no. Solo en, hasta que nos salga así palitos. Le ponemos estos palitos en los cuatro y nos va a salir leña. Una vez que tenemos la leña, ya no voy a salir, mejor lo voy a hacer acá. Vamos a nuestro horno y ponemos acá. Ponemos la leña acá donde dice full y la carne donde dice batch. Y se va a cocinar si ven en esta línea marrón. No les recomiendo llenar de carne esos espacios porque va a consumir mucho más leña. Y bueno, no es conveniente. Y ahora vamos a poner más leña porque esto también les va a servir. Cuando ustedes se están congelando, por ejemplo, cuando están así en el agua, no en el agua, sino en donde están estos osos polares ahí en el hielo, ustedes se van a intentar congelar. Lo que van a hacer, van a poner de nuevo esta madera refinada, como ya les enseñé, y hacen palitos. Hacen de nuevo fogata y la ponen. Esto va a hacer que ustedes se calienten y se descongelen rápidamente. Y ustedes ahí aprovechan y se van de ese sitio, porque si no morirán congelados. Por eso es que también sirve. Y para que vean que esta carne dura más, me va a durar todo el día. No es como comer bastante carne cruda porque no te dura. Bueno, espero que les haya gustado el video. Suscríbanse y denle like.